Jotono khulumung yapharo, chwng tini press meet o ma phaikha. Ang Bimal Debbarma, Loba hwnkhe bo norok sinibo. Chwng tini chini hukumu bodol Khowai district ni chini committee ni wngwi chwng kaisa saklai na naio. Joto Tripura hasteni borok rokno no khulumung yapharwi kok thaisa thaini sagranai, ulo ang paiphuru kaisa sapinai. Tabuk chini oro achukjak tongo Khowai district ni hukumu bodol ni secretary Aichuk Debbarma ani yango tongo. Hwnkhe tei khoroksa tongo vice president Pritish Debbarma. Chwng ang tak yapharnai secretary no kok sanan bagwi Aichuk Debbarma bo kisa hukumu ni bagwi kok puila sagranai. Puilano Tripura hasteni joto kha gwnang lukurokno khulumung tei phung kaham. Hambai yang chini Khowai district ni hukumu bodol ni advisor chairman no ano kok thaisa thaini sana bagwi o jora yapharma bagwi. Chwng tini koktwma thumnairokni bisingtwi chini Tripura hasteni lukurokno kok kwchangna naima komo hai se. Chini Tiprasarokni chwng dongoi-ma dongoi-pha jorani simino chwng hukumu bai kwrwngjak. Chini hukumu bai se chini sinimung. Aboni bagwino chwng chini hukumuno romwi narwkna nangnai. Chini hukumuni bisingo tongo kwbangma chini cultural mwsamung. Aroni bising tongo Mamita, nini Lebang Bumani, Goria, Hojagiri. Amo hai mwsamungno chwng nugwi tongo tabukni jorao twrwk twrwk kwma rwrwk hai wngwi tongkha. Tamoni hinmale tabuk mwsanairokni kwrwino hinwi mano mwsanai tei a mwsamungno rwngya hinwi no mano. Aswk rwngnai bo kwrwi kha tei mo mwsalai liya. Hwnkhe aboni bagwi chwng tamo ma khainai, chini mo hukumu bai kwrwngjak mwsamungno chwng chini Tripura haste, tam Tripura haste, phatar haste phano chwng phunugwi nangnai. Hwnkhe se hayung ha kotoro chini mo chwng hukumu, chini mo hukumu mwsamungno buibo nuknai tei saui mannai, amo hai khe chini hukumu teibo pirjaknai. Hwnkhe aboni bagwino chini bwskango Tring Festival bo phai tongo. Hwnkhe Tring Festival to chwng saui mano chini Tiprasarokni belai kheno kotor ter. Amo hai ter rogo chini hukumu bai kwrwngjak mwsamungrokno chwng phunukna nangnai. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini chini koktwma thumnairokni bisingtwi o kokno no kwchangna naio. Chini hukumu bai kwrwngjak mwsamungno chwng joto ter tei chini festival program rogo phunukna nangnai. Hwnkhe phainai Tring Festival o bo tomungno chini cultural mwsamungno phunukna nang hwnkhe chwngno bo sahorwi mano, chwng bai bo kwrwngwi mano. Aswkno hambai. Rangkha. Puilano jotono khulumo, phung kaham, tei chini hasteni lukurokno jotono no kaisa saklaimung, norok omo hai mwsamungrokno ba chini culture ni o mwsamung aste aste khe chini o ha-o kwmana nai tongkha, tei o mwsamungrok norok ba poknai tabuk cherok to tam hinai o mwsamung to chwng swrwng bai liya ba pokno tobai kha ati hai phwrwngnai chini teachers ba guide khainai amo hai rok bo kwrwi besir bak. Hwnkhe chwng oro tini hukumu bodol kaisa chini district, Khowai district ni hoite chwng o hukumu bodol no songchalaikha. Hwnkhe chini oro hoite chwng yango je chini o sikla tongnai, je youth ni je rok tongnai borokno bo omo hai jahate o mwsamungo tei ekbar gwdalwi yakhunwi chini Tripura ni chini mwsamungrokno, chini culture ni mwsamungrokno jahate ta komor thung. Amo hai saimano chwng bebakno o program rogo superstar hindi, orchestra hindi, amo hai kwbangmano mwsamung rwchapmung rok tongo. Tophano chini culture ni, chini dophani o mwsamung rokno khai chwng komor ya khai aswkno chanai. Hwnkhe norok phaidi tei ekbar omo hai rokno mwsamung rokno norok kaham khe jodi teibo swrwng mankha hwnkhe ba phwrwng mankha hwnkhe ba swrwngwi chini o Tripura no simi ya kubuni haste o phano jesa jaga phano o mwsamung rokno phunuk mankha hwnkhe chini Tiprasa rokni kaisa mukumu tongrugo. Abswk sawi no ang pairikha, hambai. Jotono taisa haino hai khulumung yaphar phika tini 26 tarik November 2025. Chwng tini press meet khlaimani kok wngkha. Iko ani swkang sai thanai rok borok saka, ang to puila sinimung se rwo borokni. Ang hwnkhe norok to ano saimano ang film bo khaio. Hwnkhe tei ang to swkango natok eba thumnuk aborok bo khlaikha. Hwnkhe ang subo swio, ang writer o bo khlaikha. Hwnkhe kaisa film ni bising bising no ang chini mukumuni hukumuni haparo ang teisa chengphirkha, ang to national bo meet khaikha 2012 o, aro mwsamung twlangwi thangkha chini cultural mosok surmani. Hwnkhe abono ang ta kok kwcharna naio jotono no, jeswk chini mane chakri kotor khai tongnai wngthung, educated person wngthung, je lekha pora khai tongnai wngthung, paran borok wngthung, chini jatini culture ni je rwchapmung mwsamung abo kwmai thangkha hwnkhe chini jatini develop wngya, othocho jati rokha wngya. Hwnkhe kubuni haste rokni borok bo janjani culture no twiwi belai belai khe borok kha khanang khaio. Iko Assam rokni chwng Bihu mwsamung rok nukha, abo borok wngkha bongni culture no khibya. Hwnkhe chini oro hwnkhe chwng abono jesa festival, jekunu panda, nini Goria ter phano wngthung, Durga Puja ter phano wngthung, je janjani jesa dhormo phan manwi tongthung, jotono janjani dhormo manwi phuru phano wngthung, jekunu festival phaithung, kintu chini je mukumu hukumu, rwchapmung mwsamung, abo pogwi thakai wngya. Abono joto jagano chwng mane saktharna nango. Aboni bagwi ang jesa phano chini Tripura hasteni jesa jaga phano culture wngthung, chwng 19 dopha tongo chini mukchak rok ta, borok bo jotono janjani kaisa kaisa dophani culture tongo. Jotono janjan dophani je mwsamung, chini hwnkhe ba nini Goria, Lebang, Mamita, mosok surmani tei jadu golija rok tongo. Aborokno belai belai khai saktharna nango. Hwnkhe Riyang dophani phano, Jomotia phano wngthung, nini Garo phano wngthung, Noatia phano wngthung, Tripura phano wngthung, borok bo jotono janjani culture chwng bai khapitwi khapitwi jotono khapio. Hai phano joto khapiya phano jotono janjani tongo. Borok bo janjani culture kwmaino tongkha, kwmana naino tongkha. Chini hasteo jesa festival phano wngthung, jekunu onusthan wngbo, chini je mwsamung, rwchapmung khai chwng sak thaliya. Jara panda khainairok, borok abono saktharna samung nangnai phan kwrwi kha. Romdi Durga Puja phuru phano wngthung, abono saktharya. Goria phuru bo Goria mwsamung rok khai tei chini Lebang Mamita mwsamung abono bo saktharwi borokno dol songchai phano khlaijakya, dol tong phano a dolno bo naharjakya, naharma phasingbo bon kunu demand rijakya. Hwnkhe chini Tripura o chwng adunik bo develop wng thana nango, adunik music develop wngya khai jati develop wngya, buini haino chwngbo mane adunik rwchapmung abo bo tongna nango. Hwnkhe hai phano janjani culture no khibile jati develop wngya. Hwnkhe chwng orchestra bo rang bai nahajago, superstar bo rang bai naharo, culture ni mwsamung no rang bai nahana kok saya. Kintu janjani elaka phano team songchawi mwsarina khai nango. Mwsari jotono ulni je generation phainairok borok jahate chini mwsamungno saimannani, chini jadu kolijan saimannani. Abo mane tak bwskango bo Tring Festival phai tongo. Chini dophani joton slai oro kunu dhormo hiya. Nini Kristan wngthung, Hindu wngthung, jekunu dhormoni borok phano mo chwng jotono kha khanangwi Tring Festival palaijago. O Tring Festival o jesa jaga phano Tring Festival khaithung. Phiyaba chini hukumuno, chini hukumuni je mwsamung, abono joto jagano kisa saktharwi naharwi phunukha khai kaham. Chwng kintu kubuni adunikoron bai simi hwnkhe chini culture no chwng sinijagwi maya. Hwnkhe abono ang kok kwcharna muchungo. Hwnkhe Tring festival o bo chini rwchapmung mwsamung abono saktharna wngjakthung, nahana wngthung, je jaga team kwrwi, boro team tong abo khos khaidi, chini bo hukumu bodol khaijak chwng June mas 7 tarik Jharkhand o 120 artist langwi mwsaikha phatar hasteo. Chini oro bo team tongo, tei Agartala wngthung, jesa jaga tongthung kwrwi hinkhai jani jani para amchaini cherairokno, school ni student rokno thumwi, hoito YouTube ni Mamita Lebang ni gan khwnai phano, abo nasigwi phano swrwngwi, phwrwngwi, atwi khe phano, mane chini hukumuno mwthang narwkna wngthung. Ang a kokno kwcharna naio Tripura hasteni borokno, norok ang to sinio ang Bimal Debbarma Loba, jotono khulumung yapharwi ani kok orono mwthakha, khulumbaikha. Norok bai bui bahai khe kwrwngnai nokno nahana muchung. Kwrwngna chini Hukumu TV ni oro contact khaikhe chwngno manana. Hukumu TV twi contact khaikhe mannai, aro number rijak tongo. Hwnkhe je je channel o mo nukjaknai ayang twi bo contact nahai mano norok. Hwnkhe chwng team khaio hwnwi chwng kunu abo contract naharnani abo kok ya. Kintu chini culture no mwthangna bagwi se chwng hwnkhe tabuk district o committee khaikha.